A. Avain. B. Banaani. C. Celsius. D. Dollari. E. Euro. F. Farkut. G. Drilli. H. Hammas. I. Isä. J. Jäätelö. K. Kahvi. L. Lääkäri. M. Mies. N. Nainen. O. Omena. P. Poliisi. Q. Katar. R. Raha. S. Sisilisko. T. Tupakka. U. Ukkonen. V. Vauva. Kaksois V. Webbi. X. Xylofoni. Y. Yö. Z. Zombi. Ruotsalainen O. Åland. Ä. Äiti. Ö. Öljy. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. Kaksois V. X. Y. Z. Ruotsalainen O. Ä. Ö.